Hatüo All India Radio Station Kohima, tenapu ngaolan pung jai phanang. Wangne kengnyulan jaiye tamnang. Nagaland-e Chief Minister Health Insurance Scheme ngaiyangki. State Chief Minister Neiphiu Rio ipu-a, Chief Minister Health Insurance Scheme-a shaote aope-o yengohpu health services shemeipu peitam kelak. Üne under 14 Nagaland Sepak Takraw Championship me Phek khei Niuland District-a okyangki. Ngaolan khoya pha tamnang. State nyupu kahtalan shepu te lamme lampu tak jingne free hei cashless hospitalization treatment phalak jingne Nagaland-e menyih Chief Minister Health Insurance Scheme, CMHIS ngaiyangki. Hatüo scheme-a Chief Minister Neiphiu Rio-a State Banquet Hall, Chief Minister's Residential Complex Kohima me officially launch ne mengyangki. CMHIS-a wangpa state specific welfare scheme mong me ja ngohnang. Tapa müktakpe-a, tawai nok te wünlak shinge ngin shaoshipu yenanglak, üne ye-okpu jingne medical care yeyahpe yengohlak jingne lingpu ngohnang. Hatüo scheme-a Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, AB-PMJAY phei jamshinpu me implement ne mengpu ngohnang. Scheme-a nyo Nagaland Sustainable Development Goal Vision 2030 lanshe ling oklak jingne yaphan ja ngohnang. Scheme phang me beneficiaries-a CMHIS employees, pensioners üne CMHIS general category me ngohnang. CMHIS EP category me state sokali employees lan me medical reimbursement scheme phang me monthly medical allowance üne yejekema medical expenses jing reimbursement tao oklaklan, regular employees, pensioners, serving legislators, ex-legislators, state public sector undertaking, corporations, autonomous bodies employees, work charge employees, scale pay me ngohpu, üne iman jing dependent noksa members lan sheyange ngohnang. CMHIS general category me indigenous lan shepu, üne yejekema state jing permanent nyoipulan, aoyinne AB-PMJAY yejekema ülao sokali jing public funded insurance scheme phang me beneficiaries ne yengohpu, üne CMHIS EP phang me ye-ompulan sheyange ngohlak. CMHIS EP category jing dependent noksa members yejepulan, PIMS number yenangpu employees, contract lan, ad hoc, state sokali jing fixed pay employees, üne lamme lampu CSS phang me contractual employees lan, üne iman noksa member lan-o hatüo category phang me omnang. CMHIS general beneficiary noksalan jingne ngin teilak ütpu-a, AB-PMJAY kih mu noksa ja me wangpeng te ngin lak nga ngohnang. Hatüo scheme-a kahmük nopu me haja ta phei me, tat shong te opu Ayushman Bharat Empanel Hospital jing network üyong ja me tüokelak. Üne CMHIS EP me sokali servants hei pensioners lan te noksa ja te ngin lak ta te ngoipu coverage ngohnang. Ünyo haja khonga shong te opu CGHS Empanel Hospital te peipu ngohnang. Beneficiaries lan-e website cmhis.nagaland.gov.in me yoi ningning te online enroll ne mengyange tüopa kao tüopu oklak. Chief Minister Neiphiu Rio itampu-a, Chief Minister Health Insurance Scheme, CMHIS-a, state kahtalan te healthcare services me iman me shaote aope-o yengohpu shemeipu peitamlak jingne monghümlak phakelak. Menyih Kohima me CMHIS ngaiwante paje hatüo itam. Chief Minister ipu-a CMHIS-a Prime Minister's Ayushman Bharat Scheme phang me ponge ngohpu tangte insurance kao phapu yonge ngaikelak. Paje monghüm me teipu ipu-a hatüo scheme-e tawai nok me shingai ngin shange wünpu tenkelak. Rio ipu-a, hatüowa state me private hospital lan jingne-o takpalan te treat ne mengyange payment tüolak ülam ümei ngohnang. Paje ipu-a private hospital lan empanel tüolak jingne ülam ümei tüopu hatüo üwangpa ngohnang. Üne takpalan te leipu me pangnyuhalan mepu saha yeje hüpoi sokali service lan mong me treatment jingne state atte tai ngohpu lan nu ngohnang. Rio e i tampu a state me sokali hospital lan shepu a hatüo scheme phang me inpatient treatment pha tamlak jingne empanel ne mengkelak. Paje ipu a insurance scheme mepu revenue nanpu a hospital lan-e yoi jing facilities me health services mei phalak jingne jonpu oklak. Chief Minister ipu a hatüo scheme ngaipu a moilan jingne mongmeilak nyih ngohnang. Hüyangpoi ütingpa tesa hatüo hangke meiye implement ne menglak tangme ngohkelak. Hatüo jeng me Paje a sokali servants ne jeya yejikema pensioners, legislators, chingshao yejikema town me nyoipu lan ne jeya beneficiaries lan shepu te online enrollment portal app ngohwante yoi nyingnying te enroll ne menglak i tamnang. Rio pawe i tampu a yoi nying te enroll ne menge yu okpu ne jam mengkema ngoikelak fortnight hipak me state nopu a e-verification jingne nyinge tampu nyoilan me free assistance phapu ngohwante iman-e tao me linglak wongpong. Chief Minister üne-o hospital lan shepu te mamshe online portal me enroll ne menglak i tamnang, tüokaiye services mamshe pha tailak. Tapa taitam me Chief Minister scheme jing policy documents release ne meng, state beneficiary portal hei beneficiary enrollment drive ngaiyangki. Rio üne Ayushman CMHIS card beneficiaries lüm te pha tam, üne hospital nga me Oking, CIHSR, Olive District Hospital Mon hei Longleng te empanelment certificate pha tam. President Droupadi Murmu a Nagaland hei Meghalaya te kemlak passenger train menyih virtually wange tam. Hatüo train-a Nagaland me Shokhuvi mepu Meghalaya me Mendipathar ke Guwahati pa te kemkelak. Tapa taitam me ngaoyange President-e ipu a Central sokali-a North Eastern State lan shepu me lam hei railway connectivity te ünyei teipu pha tamnang. Nyuma monghüm me teipu i tampu a lam hei railways kihpu lamme lampu project she region me pheilei lingpu hei transportation mei ngaipu atte tourism yonge ngaikelak. All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang. Numan-e üne-o News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me hatüo ngaolan jaipu oklak. Directorate of Rural Development ne Project Directors, PD hei Block Development Officers, BDO, OPN People's Plan Campaign, GPDP wangha 2022 hei 23 jingne nyih ja orientation training menyih ngohyangki. Wongpong ngaolan phapu me Commissioner and Secretary RD Niboso Dilo ipu a PPC-a lingpu a department lan pa me shemei she station pongpu ngohlak, üne scheme ja hei ja te leiyange ja kih-e yengohlak ükengnyu jingne ngohnang. Pajeiye GPDP yong meiye lingtailak jingne Village Planning hei Facilitation Team yejikema Gram Panchayat Planning Facilitation Team linglak wongpong jeng ngao tam. Tilo-a PD hei BDO lante line department lan phei shinyange performance meilak jingne okpu shinne ngangpu phalak, üne non-performing block lante jampu ngohlak yoppe tonge tam. Election Commission of India phang me International Institute of Democracy and Election Management-a Nagaland, Meghalaya hei Tripura jing Legislative Assembly te ngoikelak general election peilak phei jeppu me police officers lante jing virtually training taitam ja moisappu menyih ngohyangki. Trained police officers lan-e yoi jing state lan me state level master trainers shejikema resource person ne ülao lante nyaowe tamlak. Tapa taitam te Nagaland me police officers pongshai ta omyangki. Nagaland State Disaster Management Authority Home Department ne i tampu a hallam nyih Dimapur me wangyang wongnange leipu a kahta jonghet nyoi te pe üyong lemtapu a toipu kahta nyi jing noksa te compensation ne ngen lakh 4 pong pha tamlak. Yonge menge maiyapu kahta nyi te ngen haja 1700 pong pha tamyangki. Tüopa ngen-a Union Ministry of Home Affairs jing jamlak ngaokham ülam ngohpu kih-a State Disaster Relief Fund mepu pha tampu ngohnang. Ünyo tüopa incident me üyongpa mayahpu kahta peli-a District Hospital me first aid namno phayange discharge ne menge ngohnang. Netan category me Phek District-e Wokha District te nao, üne Niuland District-e Chümoukedima District te naoyange Sepak Takraw Rico Evans jing under 14 title netanlan-e shekolan category me 14 Inter District Catch Them Young Tournament wang 2022 Department of Youth Resources and Sports-e moishapu me okpu ngohnang. IG Stadium Kohima me nyih lüm nopu me tüopa championship me district 16 meitam yahpu menyih shoyangki. Netanlan category final me Phek District-a wangpa set me 19 hei 21 me yajahpoi nyi shepupa set me ninge recover ne menge 21 hei 12 tüo ok, üne lüm shepupa set me 21 hei 17 tüoyange judge yahyangki. Netanlan category me Longleng hei Mokokchung-a semi finalist te ngoiyangki. Shekolan category me Niuland District-e final match me Chümoukedima District te lenge no peiyange set munyi me 21 hei 19, üne 21 hei 15 pha naoyangki. Sheko category me Mokokchung hei Dimapur-a semi finalist me yajangki. Advisor for Youth Resources and Sports Zaldi Nikha-e nyüokappu taitam me ngaoyange okpulante award pha tam. Iye ngaopu me Zaldi ipu-a, state mepu sports kahtalan-a iman üyin fund pha nolak te iman-e monge teyange iman coach lan ngao jaipu ne mengma, yelakpe shemei she nowe üne okpulan ne mengpu oklak. Sopu 26 shepupa National Games wang 2022 Gujarat me ngohpu me state-e medals ja nehoi ye-okpu jeng me Zaldi ipu-a, kahtalan-e department hei sokali te yaoliye ngao wangyangki. Hatüo jeng me advisor ipu-a, üwei nyoi me department hei sokali-e wongpong ne mengpu yepha tampe ngohnang pei. Hüyangpoi moilan ja kih-e linglak toishao ngohnang. Üne ye-okpu te leiyange, meiye linglak jingne üne jute üla ngaiyange linglak wongpong. Ngaolan shosha me kümne kengu ja me pha tamnang. Nagaland-e Chief Minister Health Insurance Scheme ngaipu ngohnang. State Chief Minister Neiphiu Rio ipu-a, Chief Minister Health Insurance Scheme-a shaote aope-o yengohpu health services shemeipu pha tamkelak. Üne under 14 Nagaland Sepak Takraw Championship me Phek hei Niuland District-e okyangki. Tenapu ngaolan hampu shonnang, san nunti henane lokpe hem jai.